o au o le faiava, a o Irasa o le nofo tane. Ia, o le tele lava la o taimi, ia, e talanoa mai lava Irasa ia te au, Ale i luma, ale i luma. O le mea lena lea ou te fai atu ai, o au o le tuagane o Irasa i totonu o le aiga o Pastor Matuanai. Ae o le amataga o lou molimau, ona e tatau ona fai sau molimau. E faapea i le tusi o le o le Kenese o lona mataupu e 2 o le fuaiupu e 15. Then the Lord God said, It is not good that the man should be alone. I will make him a helper fit for him. It is not good for the man should be alone. I will make him a helper fit for him. Ala na oo aumaia le tusi lea ou te fai ai le molimau lea, ona ua fetalai mai foi le Alii le Atua e le lelei ona toatasi o le tagata, ou te faia sona fesoasoani e tatau ma ia. Ou te fia molimau i le soifua o Irasa. Tele tele ia ni aoaoga taua o lea ua uma atu molimau a alo o Irasa ma le susuga i le faafeagaiga, le afioga ia Amituanai. Ae e tele ia aoaoga taua ou te fia molimau ai. Ona na o matou taunuu mai nei i Niu Sila i le 1995, ia Novema o le tausaga lava lena. Ae matou te le oo mai nei i Niu Sila, ua amata ona involve ai i le YFC i le latou polokalame, ae le i fully foi lea commit ai i totonu o mafutaga faa-Penitekoso. Ae o Irasa la ma le susuga ia Amituanai na vili atu, a lea ua tapena le faatoa foi lava si ou uncle e faifeau i tai Westmere, faifeau toeaina, e manao ou te alu atu e fesoasoani i le latou faipese. Ia, ae na matou lolotu ai la i tai i Westmere, na ou faalogologo lea i ai, ou faapea lea, ou te le iloa la po o le a le isi fesoasoani lea e manao ai le toeaina. O la e manaia lava lana aufaipese. A o le Aso Toonai la lea na asi mai ai au e si ou uncle lea faifeau toeaina i tai i Westmere ma si ona faletua. A o le Aso Toonai lava lena na vili mai ai le susuga ia Amituanai mai Russell, pe mafai ona matou auai atu ma si ou aiga ma si a ma fanau e amata le lotu. O le latou lotu lea o le a amata. Ia, ona ou ioe loa lea matou o loa lea i ai i le Aso Sa, matou lotu. E le toatele nisi, la e silafia foi e nisi sa matou amataina le galuega lea ma le susuga ia Pastor Amatuanai. Ia, a o le uiga la o lau faamatalaga foi lea ona ua matou o atu nei i le lotu, ia la e i ai le laau lapoa o le piano tele i totonu o le hall. Ia fai mai loa le susuga ia Pastor Sega, ia o le laau lena. Ia ona ou alu atu lava lea kaka mai, amata ai i ina lou auai i totonu o mafutaga. Ia ma fai loa ma le filifiliga, e le tatau ona ou fai atu lea ia Nati, o le a tuu le lotu lea i tai i Westmere, ona o la e lelei le latou aufaipese. Ae tatou galulue loa i i e fesoasoani ia Pastor Amituanai ia ma le faletua ia Erasa, ona e le, o lo o i ai le manaoga. Ia amata mai lava i ina le galuega e ta lava e le susuga i le faifeau o le faafeagaiga le kita'a, ia a o tātā maia le keyboard. O le galuega la a Erasa i lou faamautuina i totonu o le Ekalesia lea faa-Pentekoso. Na mafua mai le galuega lea i Russia, ona o se tinā e naunau tele i le tulaga i le galuega a le Atua i so o se itu, i so o se auala. E mafai ona ou faaupuina i Russia o le inspector i so o se mea. E le mafai lava ona alu atu i Russia saofai loa e aunoa ma le ma lona silafiaina o mea uma nei e tapena, po o lelei, po o faaletonu ni mea, e tatau lava ona i ai se mea e le e le o atoa i le silasila a Russia. Taua tele le tulaga lea ia te au. O le tausaga e 1989, na matou omai ai i inei e ola ai lou atalii lona lua. Lea o i Russia na faaigoaina ina ua ola le alii lea o Daniel. O i Russia na faia le igoa lea o Daniel. Lea la e close ai tele la i Russia i lou atalii lea, ia ma le fesoasoani tele i Russia i le taimi na matou omai ai i inei. Sa taumafai e nofo i inei ae le i mananao matua ona matou toe foi lea i ai i o. Ae i lau vaavaai i le tulaga i totonu o le galuega a o matou galulue faatasi, e ese le tele o le galuega a i Russia i le mo le faamaopoopoina o mea i so o se taimi. Amuia foi le susuga i le faafeagaiga i le tulai atu i Russia, leitioa faapea le finagalo o le Atua e le tatau i le tagata ona toatasi, ae o le a ou faia se fesoasoani e tatau mo ia. Ou te talitonu, o se fesoasoani talafeagai lea mo le afioga ia Amituanai i le galuega ma totonu o le aiga. O le matou aiga, mafutaga ma so o se mea, e taulamua lava i Russia. Ae i ai mea matou te o i ai e matou tafaoga foi lea i aso malolo, e muamua lava i o i Russia ma le susuga i le faafeagaiga, faatu le faleie, taofi le matou space, o barbecue, o mea uma, o se tagata tapenapena. Amuia foi le faafeagaiga, sa i ai se tagata sa tu i ona tua i le faamaopoopoina o le fesoasoani tatau mo ia, fesoasoani tatau mo ia mo le galuega. O nisi vaega talafeagai ou te fia molimau ai ia Russell, o ona foliga vaaia i so o se taimi, so o se mea e agai ai Russell, aemaise foi la lotu, o ona pulou felanulanuai. Ona fai mai lea o lou toalua, e ma te o e sue se pulou e pei o le pulou i Russell. Ou fai atu, o pulou i Russell e aumai mai Alaska. E le taitai ai pulou a i Otahuhu. O le a lava le manaia o lou pulou e faatau i Otahuhu, e mamao le mea e sau ai le pulou i Russell. O le mea lea, lava i Russell e pulou. Ae a oo ina valaau le Atua pe muamua i Russell, ona e alu loa lea e fai a pastor, e aumai pulou e te pulou ai. Ia, ae o laei, o foliga vaaia, ai foi po o le mea lea e ala ai ona fiafia i Russell e faamaopoopo mea, o ona foi foliga vaaia i so o se mea, e oo foi i laei o le susuga i le faifeau, i ona suki ma atili aulelei ai lava le faifeau. Ae ua alu i Russia, a ua loka la le faifeau i i Russia. Ua kolosi ia e Russia le laina e toe laasia loa le faifeau. Ia, o lona uiga la ua mulimuli atu ai loa la ma le faifeau i. Ae amuia lenei tina, toatele tagata o lea e i ai i totonu o le mafutaga lea, na aafia lo latou soifua mulimuli i le Atua e ala i le galuega i Russia, e ala i le galuega i Russia. E i ai foi ma lou aiga. Oo mai nei amata i totonu o le galuega lea, ou te le i faia e se isi o lou aiga, ae na o le tapena lava o Nati ia ma tamaiti ma o i le lotu, ae mulimuli mai foi lea o latou. Ae o atu la ia i Russia, o se tina faamaopoopo tele. E i ai le mea e faaiu ai lau molimau, ona o le soifua o le tagata lea po o le faletua lea i Russia. Ua tuuatoa lava le soifua o Russia i le galuega a le Atua. O mea uma e pei o le upu a le Atua lea sa tatou faalogologo ma outou faafofoga i ai. Tuu pea le tina e fai lana galuega ona ua tuuina atu atoa lona soifua. E faapena uma le ata o le tina lenei. So o se uo lava e maua e Russia, e ave lava i ai o nofoa, o laulau-ai, o le TV, e maua uma loa mea a le aiga lea, le o atu loa i le lotu. Pe tasi se Aso Sa e o atu ai i le lotu, lua, le toe o atu loa i le lotu. A o la ua maua latou nofoa, ua maua ia coffee table, maua le TV. O isi o tupe e taumafai ina ia aumai ai agaga o nei tagata i totonu o le galuega a le Atua. E iu lava le soifua i Russia, o lo o mau pea lona loto i le Alii. Mau pea lona loto i le galuega a le Atua. Ona ou aumaia lea o se faitau lea se tasi o tagata e fiafia tele i le Atua ma mafaufau i le tulaga faaleagaga. Na aumai upu nei na ou mauaga i luga o le website. O lea la ua faitau atua faapea, e faaautuina, "Life without God is nothing. Life without God is nothing." O mai lea o le manatu o le tagata nei, "When God wanted to create a fish, he spoke to the sea. When God wanted to create a fish, he spoke to the sea. When God wanted to create a tree, he spoke to the earth. And when God wanted to create a man, he turned to himself. Let God said, 'Let us make a man in our own image and in our own likeness.' If you take a fish out of water, it will die. And when you remove the tree from soil, it will also die. Likewise, when a man is disconnected from God, he dies. God is our natural environment. We were created to live in his presence. We have to be connected to him because it is only in him that life exists. Let us stay connected to God. No wonder why Russia. Let us remember that the water without fish is still water. But fish without water is nothing. The soil without tree is still soil. But the tree without soil is nothing. God without man is still God. But a man without God is nothing. Nothing. A finagalo le Atua e fai le i'a, talanoa i le vai, talanoa i le sami. Ina ua finagalo le Atua e fai le laau talanoa i le eleele. Finagalo foi le Atua e fai le tagata, ona talanoa lea o ia ia te ia, omaia, tatou faia le tagata i lo tatou faatusa. Aveese le i'a mai le vai, pe le i'a, mate le i'a. Aveese foi le laau mai le palapala, mate le laau. E faapena foi le tagata pe a le fesootai ma le Atua. Afai e aveese le i'a mai le sami, e tumau lava le sami. Ae a leai loa le sami ma le i'a, ua leai se i'a. Faapena foi le laau, e faapena foi le tagata. A leai le tagata ma le Atua, e tumau lava le Atua. Ae a leai loa le Atua ma le tagata, ua leai se tagata. Leai se faamoemoe, leai se ola. O le galuega a Irasa, na fesoasoani tele foi i lou tagata. I ai i totonu o le galuega, punouai, lagolago le galuega. Ina ua matua le tino, tupu foi ma le mafaufau, ua mafai foi ona savali e aunoa ma fautuaga, e aunoa ma Irasa i le fesootaiga a ua alu, e alu ma fautuaga ma aoaoga mai lenei tinā auauna ma le faamaoni. A life without God is nothing. Manuia lau malaga Irasa. E manatua pea lou agalelei, mea uma, ma le amataina o le olaga fesootai ma le Atua. Rasa, na ou alapo ananei i le afa o le lima e faapaka falaoa o le saguisi. A la e momoe uma lava le matou aufai ipuki. Ia la na ou uma ona tapena mea o le po, ua ou moe atu ai loa. A lea ua ou toe ala mai e faafetai atu i Rasa. Ta te le i feiloai i le taimi na e tuua ai lenei lalolagi, ae ou te faafetai atu ona o aoaoga lelei mai ia te oe. Ia manuia lou tuuese, lou tatou tetea ai, tatou toe feiloai i le vaiaso lea. Alofa tele atu, manuia le tatou mafutaga i lenei afiafi. Loto tele, Pastor. A life without God is nothing. I le suafa o Iesu, amene.